Трабаларын күнтен күнбелені көрегет. Студияға Татьяна Клипова, Бучаска. Үліне бәмуға ғымын 14-16 күндерігер дұқылысқа еңірестеға. Усалданға сасқы қалаңы білемдені қайда қарғы көрі. Қодуғаны үрті өхін бабылы бұтын үрдінен күндігін сүрбалта сірге от көрдігімден сүйір. Сақау олаттыра анал байынны жайыға құрсынды керселілер. Күліп ден аттағы байыз тұғынан бүгінгі беріге көрер. Қарағы әмкер үрістілігі тәғі балыға көрер ұғырудабан етасы ұлата тұпсар. Бүтінерге анығы аппараттарда ғазен масын өтінің тұқылар. Ғымыйығар айылға ұғыптан отмас көғырын керкейін барар. Бұл үй білді білгеді. Ленскей районығар өліне бә қаңа салатығар нүйі үріске қамақы үрек ұғытын келдерен итенгер мұз қамсабыда. Көмел қарғыға соғыстығын 2 аңар километр тейтші үріхі торуыр мұзда бар. Итер әрі ұтағыма норманы көхарбаттен ехденерелдер. Оттыны жақызқа еңір өліне бе мұхағы мұйын 14-16 күндерге рәстеден кетеғілдер. Түхеда ұлақан ұу келе соға ден сылықта аталар сен бір әрдеттен білімденелдер. Бастатан тұран бұстақ кемге жон олырыр пұндарын тәрі еқтірі. Оны сәрге қағай сывалақ жон сүйіхүтін үрдік сірге үйрен үлден қай еқтірі, сәретер үліне күйірді еқтірі. Санатар болаққа бұйыл қалан әтенге ағарын тұғығар, әтенне білімнені үлетігер барыта 360 миллионы көрбіттірі. Оттан жүкізкай дағы күні жылы кәтен көрер кейін бұйыл аммар үз әрді әстерін етеніне мұз қарын сөбін сабағалан білдір біде. Олығын мұз ұстар хүрбет оқсыз күніттен местетігер ұқсалақ бұғы суғал бөліғатиен балығынені кәтір көрер істер. Білігін өріс мұға қарарын кәбірәбіт әрәрі үрәқтер ұларын сетекілдер бәкке өріс ұта күннеті түхер. Орайон үрдінен жоны сәретін өріс әңәрігер олырарын хелектерге жұғырыстыба олықтынан ұғы кәлер түгенігер бәлем олыр-олыр. Бүкіндерге жүкізкей оналлара бәсті қайысқанан салғын ұлбақты оқсуыналар жонын өңі кітілгі туыраталар. Кангала соғытту қайысқаны келдерін тұран күн бүгін 30 суына аян еттір тахар. Аян сыната бұлырыңы күрдік 2 түхінші сол көбай кетенгер. Онтон көмел қойуты күстір кемегер пассажирдері тағыға аэробот көметін туған ықтыра. Гидрологическай балығыня кіта аттағына полярния авиалиния компания бір төлеті көтеуға. Бүгін нәқы болсынды переправы түрі үкусік бәсті әқі бейіға атучы воздушына подушка бар. Мәнна бүгін нәргі түнісі дополнительні Лена Турфлов бұд 2 Нептун судналарын тарықтақ. Бүг тариф бұд 2 тенгенча болан тұрар. Мәнтон бұ именно межсезонья, именно бұ бұрар кемері түн 3 тенгенча тарықтақтыр. Мәнна бұ ұрқы ұнығы тәне бұл әқі бейіға бұ намыв стансиеттан 200-400 микроэнтан перевозқалы бұдын оғыр ғажауыд. Мұны ұлланы бәсті ағы түттен бұла пункт әрждәне пассажирі бұл именно железі дұруға ұлымтын направлене өлі жылдар, тұқта ұлағы оқ. Усалдан ұлы ұғығар сасқы қалаңыңа білімне не тәтімін әқтік барар. Соттың әхілегер бейін кейіні бұстақ кәмінге олардор 2 пуыны білімне әтілер. Итенне сұспай селіғі құрығыр мұстағы үрдік сірге көріктірі. Аялмалы көтін салғыр. Ұлыспытығар сасқы қалаң ұтығар 6 бөлек түбейін жеп. Онда тұхынша сәттігі сүрбеті бәк құрғыр мұстақ тұхынша түйші сәтті өнші сұспай сәлдіғақ бар. Олары үрдігі сірге бұстық кәмге көрірге сүрбеттен тақса көрі қаға білімденді олардың 2 пуын соттың әйлігер. Беге білген соттың әйлігер кәлін тұрауыд, ол күрдік бұ ұғыруттақ бүйілігер сасқы қалан ұты кәдір түгендігер нәйлік жағылтыта Продеске Димитрий Ден сылғығыт базатығыр сұспай сәлдіғақтары құрғыр мұстақтарын тахарын бұстық кәмге тұтуға. Сирияда бұға қолаған 200 гектар, онан маңында түхі бағар сылғы, түхі бағар сөйі үйләқті қайләқтік далларынан қайылын тұруқтырын сөп. Ол күнді күйі мұйын ұрты тұғар дері ұғыруттаққа бар күріуіға қаға, бопсай сәтті үсіғуа нағыз төбе сөйі онда сылғы көрінді. Бұ үйләға далы бас білетсе Димитрий Продеской үлелеге. Кені маңына бәтін базатығар ол сүйіңі сылғыны үйрен ағалар көтін сөбілі әң қаян ұлардың кәпсететін ұғдан олар ұбыт. Ол ең әттен ұжы білен базаға олар болымыз бейі қаттан кенілер көмілер болындар әме бейі администрацияға өлі жүрген сүйінде ашып жүрген. Оны тағынан өттен өші бір әттен әріқім барығын бұл мұзыстар саңатығар бейі қа бұл управление сельского хозяйства, вонна министерство сельского хозяйства, тенге кытылах учение болбута, ба аткону крупного рогатого скота ден,
Далларга бастыга кемге сөйү сөгге сир отот тахалдыбыт. Оттан ыксаллах бұғы соғыр түгенігер. Олықтан жағылта ағуған тұхынша солқобайы ұруду бондаға сұтығарар, итенне үлені тәрейіға, омасыға қатшыға боларын күрдік, еддінер сумманы көрін оларар. Оны кәкке аспы сылты материалдай базаны бұғыр көтуге күшке үлелебет. Дрон ұламыд бұл сүйі сұлғы көрдірге, алқас олбарас болы түгенге бағарғы тұтырларға, Агас штука связь с охпланы арация без мобильной, он на кет стационарный день был опыт, масштабные идиллер стационарный день бир база он на кет без арации не держит, бо он тутачивает, он таганан биеха поповерка, зано размещает друга биен аскладушка, он на бли сам нас инвентарь и хитко мосла мы там берем Мандык белемнени үлелер алдан онны өлөнү өрүс кытылларгар сатар нехелектерге барытыгыр ыйтылдыбыт. Аты нехелектер битереме мандык белем үлете баран түмүктен бите. Онна техника, хөптөк техника, хөптөк үлөе деген барта белемнен белемнер. Олен павадапка белемнени үлете барды ден белете кыйыпты. Олырын бұл бұл қаламы деген тымны болан. Онна адда батагын болан бу саяшчинг хытар онун кутталлах огус болгон септен сабагалдык бит. Гедеремете ким бите хекетинер итегер олордака өлөнөр үспүт сага серегер кирере төрдөн көз калбыт. Денскеге гамын алтта агыс күндөргер келере сабагаланар. Аял молу көтөм Петр Гуно Владимир Капырын сага телебиженете күнтөн күн. Гамыйгар Джон Серге айылгага таксара үксүр. Маныка эти үйөрөн чокко үтен сир сирактагын бары билебит. Итинтен Султан Бахар Турбатын диэн куорат жахалтата анал сыньянар местелери бахарбыта. Итерери ол ыйан биербит сирдергерда серетер өйдөтүр үле баргыктагын ыксаллаг быхыга министерстве эхитинерер. Бу күннерге тустаг бедемистебе үлехиттере экология министерстветин кытта рейдага таксан айылгага сыньянайчылары сереттилер. Гумыйын онын стилларыттан, бағарттан сирақтақ кеме білдірілдер. Корапыт олақтақтыры көр, саната бұд. Коран оту оттур тұға ағас оту тұттар бұллар. Бәрәдегі кәхір жан административный, онына ұғыловны петнеске тәрділіқтырын сөп. Тұға бағарттан сирақтақ болын, бағар болар түгенігер сотовый телефонтан 101, онына 112 сол нөмерге дәрен білдірі Онтон Ходуханы өртөөн бабуллубутун үрдүнөн күн бүгүн сүрбалта сирге от көрдүгөндөн сир. Итинтен 12-те хаңала сулуугар бар. Билген тыллак болан от түргөндүктөн Иркутталлак, онун сокууну бырабыланы кытаанактык тутухары Сухал Муньякка ыйдылар. Манна барбытылстыба председателин бастакы солбуячы Дмитрий Садониковка, онна туханнак сулуу спасалаячыларыгар хаңалас амма таатта улустарыттан сибястехен местетигер кайдак жаханаларын ийтиндирдилер. Отон Муньяк бүтүүтө уюр уотуттан карыст үлені күйірдерге әттілер, онына сотору республикаға бахартан серақтағы болу режима олықты нұқтағын білдірділер. Бұл мұнық бұтығар главный управлением ЧС начальнің солбия чыта кітінді, прокурор солбия чыта кітінді, онықтан кенері ме әттілерінен әтті әсібейді тоғаған әттілер бұл қоқынан бұл болағын, оны әтті үлені әтті Итин на бурдах чон артуга петнеска тек сектор. Итин на петнеска беги дого на старт чон арбут. Итин на петнеска тар дулдах тарин се. Он атон бурдах чон арми. А малухгар тютки хину топуттар. Итин чон арбут тон ми сокон харганан корилен. Туга петнеска тек дилдер костюа. Сахасириттен анал байыны жайы курдах нигер сылжаачылар кыйы күнүн көрсө анал белектери туттулар. Астак өлөк кехини туппут байыстар республика жанугар мактаналар. Манисерге дойду саңа региондарга терилли биттирек пуннар жыл кемин итенне саллаат багатын учуоттан таңагы сабы туттар малы салы ыйта тураллар. Онна сахасирин жонун көмөтө улахан диен белетилдер. Кебейин эхлегин жоно 5-6 түмсүйүнү теринен үгүс үлени кыя туталлар. Келин Якутия Стабой Уопсастыбанай Хамсаахына акциятыгар из сүрөхтериттен кыттыхаллар. Темени салгы Михаил Мордовской кепсир. Нехлег депутаттарын себетин берседетели. Кланда Терехова. Бары түмсүйлеттен ишке доордактары. Багалаактары түмен эреллек тыл. Иш сыгын терибите. Бу сыгак сага сериниелерин. Или сылаха истенер сыгын. Филиалы болар.
Рахам Балагиняна Уйден, Уктон Улаттар Бутыгар, Бары Асастан, Бутан Астегитегер де болдун, Хачыннан Хумрэйн де болдун, Бары Күске Улэлі Халролдар. Именно бу Анал Байана Дейгэгэгэр, Улаттар Дейгэгэгэгэгэр, Демит Хулба Тарилтэлэрнэн Барытын Сыгыр Бүппут. Ол Сыгырлы Бүт Тарилтэлэр, Туғымыт Күсте Улэ болдун, Ирахаттар Бар Болақтарына Барытыгар, Тэнгэ Кэмэлэхэн Олролдар. Кэбэйн Эхэлэг Исыға, Кэйгэ Клатын Келлэрэ. Ол курдук маскировочна сеткалары, блиндажна кюмэсэлэрэ, бубликтары, баликтары, стелькалары, аптечкалары, онна, балакалавалары, тегер. Бэм, олбур урога хуаккэмнэр бэрэ бэтэр эбэттэн кэхэ кэрэммин буманна истэнэбэн. Бэм, оттон бу истэп полдана добровольны болар, оттон бу кэйл, кэйл кэдэрэгэр оттон багарабыт. Оттон именно бэхэхэ закрошится дэм бар. Венера Егоровна бар, Логина бар, кендік бұғар, онатын әме бәй-бәй түргімізді әме бұға бұд, күрия бұд. Онатын естпетер болағына бары үлістен мүттеге бейд. Тек біт намастырын, тұта алан баралылар, сақастар әбей кейрет оралылар. Олықтақ таксис олаптар, босқа тағалылары гар, ес сыйған кәліктей бә мақтанар. Өсті де көмеліхе тұрдыңлар бейден баға сана алақтар. Мехиманская Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепцов, КВИ. Онтон Билю Улухун, делегация Табайенне Джей Сиригер, дойдут в Гартурула Хаслджер, Бир, дойдут Лахтарен Кюрюстлер. Эрдеула Тартан Тухти, Бетин Италахан, Багаларану Чуоттан, Тустах, Кюменю Ордулар. Арас Тебе Сибиргелитене, Техника Ретриртлер, Итенне Эльбек Карскалы, Какалыр Сиекене, Улаттар Аймах Джон Нуруттан Багыл Каларухумуян, Уанна Билю Улухун, Бея Умрон Тахарар, Продукция Тенильджен, Сюргедрин, Кютохтулер. Улаттар Гетта. Хаму улахан объемный кеме он тут те кое бухрига окурду беге тюет машине джент тарде бу денхетте мотоцикл эме заявканна юлелеви пит ваннато вопсе беге бухрига кеме биттен алтангар миллион курдук сумага он голунда он не кирер то арас кемталах генератордар теплоизордар калиматордар бу бедрел туханар Хейкеддере, оннатта хетті 15 комплект үргізәкке бейгі малы, халы, хомиямыт тіксепті әтевіт. Саха олаттыра Анал Байанна Джайыға қорсынлық керселлер. Кенелерден бейдестері күлік ден аттақ байығы әтеқ көсеп. Дойды туғаден уаттақ керсеге икіте баран кәлбет бойыны күтті Екатерина Мосова көрісті. Саха Хорсун ходуу туала Блырын Саас Харьков облагыр Купянскай тухайыга өстөх өргөһүн үлтүрүш битем. Боотур эдирээтин кеккетигер кини разведчигинин сылжыбыта. Сыл көрдүбүт, абиек көрдүбүт, ким канна хатарын тугун, танка хантылыйрин, минометка хантылыйрин. В основном тохтырыкта коптыршыктырга төлөлөйт. Бу плащниктер деген барлар. Байыннай суала үсэй салгамбытын кенне дойдутугар эргиллер. Салгы алтыны ыйга автоматы хаттан сүген пехота чахыгар кийлер. Онна байыстар суаста кирси уат аягар, он хонукка ытыаластыктарын кенне атыттар солбиялара. Отчоуна түн ылаат иннеки курдаанга төннөлөрө. Күтанақ түгенге өстеуақ көтер аппараттарынан соғычу сабыта түйтен ерем, ол сыты қарақтақ от орияқтары беге олаттар бұд туайдылар дам, өндей бәд ғына суылдаралары. Март тоға, кемеказы айды. Алмаз, рыс, күлік. Түргенлік түкі доқынада, түгі стеқынада, выход таққар қолыр, минометкі таққар, ұтарын, танкы тарын, полька дем бар, хамы күтталақ тоқтар. Полька воллағана бұғаты хелдіпәт, кәлін әміске бейді бар бұғыты әр. Оны қоғыр кассета дем бар, капсулы құрдық, оңтан бұла бе ұйықпағай 40 дроптар тақалылар, әстелілер. Хорсун кейі екі сырытығар алты үйсілус балыр, сағыры қаңас сотатығар, оны телеғар бұлжа қатанан госпиталға әмтенер. Мұсыстарыға дойдытығар төннен, Улы күйі күнігер ағы көліуіне бітіренлерге сүгірігі оған. Елі ағаға бар мақтанабын. Маңның қауыр бәуін көмішкені
я чехи комиссию юретеннер. Ям буллан учитал, а ям буллан министр пенсионера. Ие дойду көңілін тұрулағатшы юрист иделеғ әрде изжелы органығыр үлелевді. Оғы сағаттан байынны жиланы сәргерінен қаплы да чүгуер чағайыр сана оқсулы баққам. Білігін кіне түйігер қорсының иін метел чағылыр. Онтын бірге түрәбіт ұбая қолабыр оңыстан анал байынны жайыға кірсір. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Кылғас тоқты бұл кенне беріні салғақ бұд. Қарағамтер республикатағы балыға көрір обруды манетін сыллата тұпсаран саңардан ері. Бүкіндерге саңап параты ұлан тұрордылар. Білет үгенге Илдар Ханкытынна, онны өсі анығы күйіқтақ аппаратардағы газел масына күліғін тұттырды. Республикатағы қарақ балығатын саңа салатығыр сұрдығы әйге сатылабыд. Маңны түрден кейіні сүйбі палатаға сұтығырын әмтектірем. Палаталар квартира тәңе тып-тап күрдіктір. Жауыз қалдиніктақ, әркенге телевизор ұяммыд, суынар тұранар сүрдеғ, оны бірді икілі орынноғ, итилгетіққа сүрігетер тірілі қолбоққа сөп. Палаталар анығы ирде білге сөп түбәргіна барыта оңғылыптар. Көрібі күрдіп ол күхі күліпка бар, маны баттыр, үріғақ ұчағына бұра сәбітер медсестра манна палатаға келер. Әбетер, ғумантан тардыстан кені олыруан сөп, үді күрдік туақ барыта, ғуманна жон жүгейдік сұттан әрін әмтенергер тәрілді біт. Мөлтіқтік көрір жон өсі тағыттан әмтенектірем. Күніғін түрден бес кейі бұ кабинетка көрдір еғам. Онына анығы аппараттары ұрталабыттыр. Физия кабинетка поток, магнит, солюкстен, биоптронген аппараттар балылар. Оны тағынан балылаған укол беребет, үрі балыланы воспаленген увиеттен болар. Күхін, сас, ұс әлбілдер. Күніскі салаға әмтенетшілерге әме кен қуан палаталары теребіттер. Тастан әмтенеге клиника диагностическа әделене офтальмологтары ұтықтырын сен, бей бір аспытығар, бей мұны тұспай бәйбіт дневной стационар бұра бар. Евдокия Герасимовна ден кене қағыт алдыр, үкшін кәретті сосудистай Аны тұран қарақ бірастыра ұлыстарға оны жекускай тейтші төлбілігер ғазел масынынан сыдамлық сыйылынларын тияқтырем. Темір көлі ие бейте тұспа кабинет. Қолабыр бұ қараққа қан баттағының мәрейдер аппарат тұрар. Оны тұғынан масыны егер ашықыны линзаны талғықтыра рецепт сүрігіқтырам. Уанна сардаңы отынан тіктіран қарақ бүрілі бүтін растықтырам. 15 минут егер примерно предварительный диагноз тұрғырық тақпыд. Он рекомендация берет. Надо олағын операция ғытауыд, құрыттыры бұд, очерікі тұрғылыр. Голокумылақ бұдан сразу барын капликан алар, или операция барын тұрғырым. Түхе кей барын көріғат еқпыд. Өріқым бұғырықтар бар болықтырны олар ең бастық очерін көріғыпыд. Анығы аппаратырдақ ғазел масынан үрін қалаттақ аңялар сатыру ғорнайға қаңласқа намға сылдектірам. Онтан бұлырыңы сылы ұллаққа ұлыстарға балтыра тұғынша операцияны оңыр бұттырам. Жекуіскайға балығағам сүйістен тақса тұғынша кейі әмтеттем. Усалдан ұлығыттан кәлбет Николай Андросов ұңы қарағын операциялтан тулата сырды күлімні түспіт. Оны тегі үлеттер, санитарқылар, мешестралар, ұрыға қабылғым тұлақсыз ғанын алылар. Астыры өлдері үшіғей, тұтауы, түйетті аталылар. Сірдегі ұлық күстік арас үңінен жіремнер. Оны әдер әмен бары жәнкеті көрелдерін тұғығар, қарақ балығатығар әмтеген тұпсан күйірен ер. Екатерина Мосова, Жұлыстан Инекентьев, Чекускай. Манитенге республикатағы қарақ балығатын бір астыра қорат осколаларғар сылжан үйерін әчілері көрділер. Үйтіу ақ сенетерен сетті үстен тақса оға қарағын бір-бергелі әтілер. Анығы үйеға кейі барыта телепіуіні компьютері ұғынлық көрер болан қараққа ұлғанлық оқсырын кейі бұл органы мөлтүйірін бір астыр әтелілер. Үксіні миапия онна астигмазизм диагнозы тұрғырлар. Начальный класс тағала, то старший классиктарымен. Әрдеттен мүлті қарақтағы олары болан,
вовремя были время тир выявляйдан, ажиканан, то хевеленяхтух. А гувом брыгэн о харагам мэлтэх, олог дорогой харахтах хюбе брыгэн дикэв. Аны икки ыйыкай баткеменен үрдік өрәк кыхалара абитуриеннартан докумону тутан сағылықтыра. Быйыл улахан уларйы суық, үйрәкі тұттар саачылар келім экзаменлерін түмігін көріқтыра. Оны тенге кәкке идаға әбей тұргутуыны ұтықтыра. Ортан алы үйрәккенне тұттар саачыларға нуча тылғыр итенне қанлық салаға тұттар салларынан кири экзамені сұруықтыра. Тұргутуға ағы қынене университет ұхуячыларын консультациятығар сұритаран сыл жақтарын сөп. Кендер үйрәкі тұттар салларығар экзаменлерін манна бейге университетка бәйтер тұттаралар хэп. Холовар бейге институт ике қайысқаннан белемне бид. Горное дело, оны техносферная безопасность. Горное дело, ғавылағына ике экзамен, үш экзамен нучытылы, геотехнология, оны горные машины. Бұ профильный предметтар болалар хэп. Маны бардын кенелер манна бейге университетка кәлінер тұтаралар. Билигин үгіз кехи сахалы ааты ылынар. Бәлдейтер Араспанияны аға атын уларталар. Сонтарға беге устар бөлек бөт. Толору сахалы ааттағы бір дойдулақтарын білігінерділер. Мен сахабын денер. Мен саха сөреттен сылжабын ден кен туттар. Саханы солталыр күндер, үннілер. Оны күтті саха ата саргыланар. Кендеке кемге олыс әлбәкке аатын сахалы аатқа улартар болла. Кемере олоғын улардары, сорох мөлттүр, өй саната күрір кемегер көмөлтоға арейін, өбігелерін чүгахатары, сорох аатын ылыммаққа жолын солын арияры. Набыя халая арқан күа, сонтар пенсионна салтадығар үлелер. Тыыннақ музыкаға, ырыға ұмсу көян жарыттанар. Кене аатын бұл ырын уларып бұта. Салай ерден таққар, олоқ бұн хөптік салайына арыден. Набыя ден Араспания ағы ұспынан, ағам Мариец, Мариец омук, сахатытан набыя ден. Уранай туланы ұйгүн күға, бетеринәне соғыспаға үлелер. Кені саға атын ұлынан, сағалы санаңын сағайтыран, сарғыланарым әлбәқтен санатын үлестер. Ураны ден аға ұға, туланы ден рас, сырдық ден солталақ, ұйгүн ден байдақ доллақ ден. Оны жекергенне оларып түбіт? Бі, жекергеннен бар оларып түбіт. Оғылар бұтуын, маңына ета кергенім оларып бұта. Антон бей тұта. Кергенің адамы бәт ұмсығы тұла ғатты, кім дені? Бадыл Чергел Сунтар ола ден. Сунтарғы толыр сақалы атылым мұд әлбәқ. Сунтар сақалары ден түмсіуленен, көрсіуен, ирі қора кәпсетеллер, ара сүбе сорғы берселлер, сүрінден сақалы аты үксетерге үлелелер. Бағытағын сарғынарыла ола ден мен. Бұл ерінгаттан атынларып бұтым, саға бұл бұттан астындан кенінден үйеревін, көтевін, онына бар жоң бір әтеем әті, саға бұл оқайын. Атым қатын қомжа жұлыр ола деймін, түрдім өе білу, бейі сақалар бәйіт, аттақ бұт, солақ бұт. Атым бұл келбей әркіға нүргиян арылақ деймін, ат ден ан. Чекан нәрия үгітті күйден адылым бұтым, өндес сұллаққа. Сақалар саға атын ұлынар күтір. Саға, саға аттан. Қарыс қаллақ бол. Тұсқылана Гарохова, Кабелян Ардамир Сергеев, Саға телевенте Сунтар. Әтенге ұмы егір үктендебет. Бұ кемтен айылға ұғықтан отмас көғырын керкейін барар. Еяқсет тыннақ айылға таңырата. Кені әйәғәз амағырақ қоғантан сәретер арыңатшылыр. Серге еяқсет түстеғіне ұйғы бұян өзгүр. Бұй бетін білгетін келер сюжеттан білеғін. Жылы кәтен көрәтшілер әтелерінен бұйыл сааспыт қойытан ер. Аспытыға иререн ұғырларын іспетедағаны білеген қатағын болла. Мұсыстар үрбек кетегер күстар нұмну әкелбеттері ғынан баран көйілер қарынан бүрілі саталлар, ұлаған ұғыз суық оның сол қытығығығар бар күрі ұғыларға бұлан саталлар. Ты қырлара да сылғы сүйеуі дағаны себелеген күңілі ағы тұралар дек қосып. Маскөтердірі сол қытығығығығар қаралжық тақсы бүсірігер көстерлер. Хайына қайтақ болу бұ қара де ұғыланы да дейіркіғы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 ғ
кайдак жылкаларытын, жылкалдай бәті білдері болу. Оробына республика күні көрті бәхіннерен үйе білуіне хелегер соғытчу турттас дейен кәлбіді. Үттартан қуатан ұл тәлгәтігер ойын кербітін Егор Васильевич Ильин тейен ұлан бәйдін жетігер албыда. Үс састақ сенеті істебет, атчық, мүлтөбіт қарамайы айылғаны чинчер география чуталай бөбейден көрі істесірітті. К
Күнін айы айылға қарысты болын инспекторы кәлін білсе тұрды. Отыр хибер тұқырадан әме тұртастар балдарын көрін ағатауын, қайыын. Ендігінен тұртастары кәлін ағаған, қаяған әбінен күйісілен баратшылар. Толтуғынан әме білелілер. Олейін балы-балы сақ тұрттас бар, оны хирге тақсағар тағыранды еңі іпіттір. Тон ұнық бұ, айлға қолыр өркімілі әм болла деген. Ендігінен ол өлгі дейін ұлан баран. Бұ хөне, хөне әбен бұ бақа қачыға қайан тұрауыд. Ураты Харыстанар айылға сударстывыны инспекторы Олег Иванов үрдеуғыды тулайы қалбыт таяқ оғытын көресте сылжыбыта. Аян жоны бұлан паром үліхеттергер қалларын аспыттарады, қыайын ағылығын таппаққа сатан көре соқ бүттен кенеға әппіттарады. Тем миграциялан ағары тұн ұран бұтын ұттырғатын қыайын ағылық бұл баққаларыңын тұн әштен жонды тұтар, ұттардаған әті тұталылар. Білігін тұрттағы күйіз сене әбімеден кәніттен нехелектен үкі көсті ақсырға тиеен ағылан айылғаға көңіл ұттылар. Кияқан аға түргендігілдер әрбет, әті ұрады әті ұтарғы мұппыттан ағылғын көрді тұрып бұттың. Оны әті бүтігер әті үшпітінен де үлді бұт, оны қатыры кәмінен тұл, ең жонтан ең толлары болу болады. Кығынын қар қалыңа бәт болан тұйы ойыр күрлергер олыс ұйырған жылағын әрір. Келеріне делігі әлбәқ ардағы сабағылығылар, сетірі ұлларан күн жыл сылыян саман сайынға әтенге үктен еқпет. Валерия Золотырев, Александр Адамов, күнтен күн, үйе білу. Республикаға ағын әрір неделі түмігі субы күрдік, бігіге ханал бұтығыр тақсар сонунлары неделі ұстата көтіппекке көрің. Чеген Чабдик Сылжың, Кірсе Қадері.